Алаһа бээлэрэ муста түстэллэр эрэ бу курдук күө-дьаа кэпсэтэ иис абылаҥар ыллараллар. Эрдэ тиктибит халадаайдарыгар хаһыаччык эбэр соруктаах үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Саҥа сонун сүүрээни киллэрэр сыалтан хаһыаччыктарын сүрүн киэргэлинэн кыбытык ойуу буолуоҕа. Хаамай сүрүнэ материалын дьүһүнүн дьүөрэлиэххэ наада уонна буоллаҕына туоҕун холобура бу от күөҕэ от күөҕэр араҥас бассар ол иһин була бу мин от күөҕүн араҥастаатым ону була кыбытыга була кыһыл буолар сөп көнөтүк тикпэппит сөп маннык туоратынан быһан кыбытыкка кыбытабыт оччону була бу кыбытыга кэнники сыыйыллан хаалбат таҥаһа Иистэнньэҥнэр уһуйааччылара Марина Кентьевна сүбэтин сыыска-буорга түһэрбэккэ болҕойон истэллэр, хас биирдии ыйыыны-кэрдиини ылынан иһэллэр. Эһэжи бурдукыныахха хөбүбүттэн бэйэтэ эскизтээн, бэйэтэ муодалаан биэрбитэ хөрү түбэһэр кырдьык. Онтон бу хаһыаччыкпытын буоллаа биһиги би кулун тутарга дылы тиктэн бүтүөхтээхпит 15 15 сыл үбүлүөйгэ таҥаспытын барытын комплект кэтээрибит бу хаҕалаан эрэбит үлэбит. Долгуйаҕа сылдьабыт. Мария Иннокентьевна түөрт уол күн күбэй ийэтэ, минньигэс сиэннэр тапталлаах эбэлэрэ. Оҕолорум кыраларыгар таҥаһы аттаран, саҥа тыыннаан арааһы тигэн таҥыннарар этим. Ийэбэр иискэ көмөлөспүтүм таах хаалбата, билигин үөлээннээхтэрбин кытта иистэнэрбиттэн олус астынабын диир. Туох да ханнара тугу эрэ тикпит киһи, хатаабаппын ээ диэтэхтэринэ дьэ олох просто хатыахтааххын. тигиэхтээххин диибин. Оччоон наһаа үчүгэйдик тахсан кэлэ. Бэйэлэрэ даҕаны соһуйан хаалаллар. Бу мин тиктим дуо диир курдук. Ол курдук. Осана биһи эбээлэр дьиэҕэ олорор олорор диэн ыарахан эбит. Түмсүүлээх буоллахха наһаа үчүгэй. Аралдьыйаҕын. Ыалдьаргын думнан кэбиһэҕин. Алаһалар 15 сыл устата үгүһү тигэн, саха төрүт таҥаһын киэҥ эйгэҕэ тарҕатыыга бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн кэллэхтэрэ. Ону туоһулуур ситиһии да элбэх. Ис куттаах эбэлэргэ өссө саҥаттан саҥа, хараҕа үөрдэр айымньылары, хатыламмат кэрэни бар дьонноругар бэлэхтии туралларыгар баҕарабыт. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.